Diphu Rengbonghom High School along Observation of Anti-World Tobacco Day katalon pon. Diphu Rengbonghom High School along Observation of Anti-World Tobacco Day katalon pon. Non birta angton pen pini Diphu Rengbonghom High School along Observation of World No Tobacco pu athepi enponsi pini kadokave student pen Doctor Kailash CH Mishra pen mesen pen raki kecho atum aphan hordoma biri mong nangne athema lake cancer keso longlokji lapen monit achethe dinglenji apot ta achethe thihekji pusi than pachini pon. Lapen kaningje pon thuke non malom osomar api apo atum asomar aphan ke doma hor biri mongri pusi thanji. Sitame apo abang ke arnivang ta hor kangri biri kemong si do. Lasi lason le pute ilitum apo apai atum je chi-iri un-e le pute osomar aphan kosonlo kethanpo. Lasi nelitum pen kachiningri ke nanglitum apo apai kachekrong atum ta lahai raki ahormu irira nanglitum asomar akai kemesenji aphan le bor-i masi pusi ningje pon. Lapen pini labangso program ke Karbi Anglong det kali, world ta pini ke pathiklo. Lasi kadokave akhei ta ning chibi kenangsotlo. Lake nelitum aphan kali, nanglitum asomar kemesen atovar kedam thekji aphan lapen lo kacharli anat kepaphrang thekji aphan pusi chiningri padopon. Lapen pini labangso amei along alohi manpeng pen kachetongdun Doctor Gunabhi Nath, District Nodal Officer. Lapen kaprek atum chetongdun. Diphu pen nangkelo abirta Rostom Hanse. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. And people should be aware about the not taking or not indulging smoking or other things which really causes health hazards and create problem for the society. Thank you. Pini Diphu Club adunghet along DMCH Doctor Ajanta Deori ahin pen japonsi doma biri hor osomar atum chori junri mongri pu alam thepi enponsi awareness program padopon. Bangso amei along jasemet kaningje ke student atum aphan det kali, kadokave riso ejang sarpi sarpo tame choche junje mongmedetsi keme athema hor biri doma kecho pen ajok apran damji thathek. Athema monit achethe kedinglenji apot chihek ta thek. Lasi kecho abang tenedet nangji pusi la kadokave akhei aphan ta pachinipon. Diphu pen Rostom Hanse keripdun abirta. News Report, Public TV Karbi Anglong. এই student union আৰু লগতে ইয়াৰ যিসকল ফেকাল্টি, আমি কমিউনিটি মেডিচিনৰ ফালৰ পৰা আহিছোঁ আমি গোটেইকেইজন, আৰু লগতে ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন আছে, এই যিটো ষ্টেট প্লে' হ'ল সেইটোৰ আৰু কাৰণে, ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু NHM। লগতে এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ কলেজৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ সম্পূৰ্ণ সহায় সহযোগত আজি এই প্লে'টো আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু লগতে আমাৰ অধ্যক্ষ মহোদয়ৰ মানে সম্পূৰ্ণ তেওঁৰ যিমানখিনি পাৰে পূৰা সহযোগ আমাক ইয়াতে দিছে। আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা আমি আজি যিটো বিশেষ দিন হয়, যে এই দিনটোত World No Tobacco Day celebration আজি দিনটোত কৰা হয়, 31st May। আৰু এইটোৰ দ্বাৰা প্ৰতি বছৰে ইয়াক চেলিব্ৰেট কৰা হয় আৰু লগতে এটা থিমৰ ওপৰত মানে মানুহৰ আগত প্ৰমোট কৰা হয় যে কি আমি হেৰি কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু এই বছৰৰ থিমটো হৈছে যে we need food, not tobacco। তাৰমানে আমাক আহাৰৰ আৱশ্যক হয়, আমাক টবাকো বা ধপাতৰ আমাৰ আৱশ্যক নাই। ধপাতৰ খেতি চেতি কৰি যিমানখিনি মাটি আছে, মাটিখিনি উৰ্বৰতা নষ্ট কৰি আমাৰ যিটো আহাৰৰ প্ৰডাকশ্যন, আমাৰ ফুডৰ প্ৰডাকশ্যনটো যথেষ্ট মানে প্ৰভাৱিত কৰিছে। আমি যদি ধপাতৰ খেতি নকৰি আমি যদি আমাৰ খাদ্য বস্তুৰ খেতি কৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি যথেষ্ট পৰিমাণে আমাৰ মানে দেশৰ যিটো অർത്থাৱস্থাৰ ওপৰত যথেষ্টখিনি প্ৰভাৱ পৰিব। গতিকে তাৰ সজাগতাৰ কাৰণে আমি বাকী মানুহখিনি যাতে সজাগ হয়, ধপাত সেৱনৰ পৰা বঞ্চিত তেওঁলোক আঁতৰি থাকে। যদি ধঁপাত সেৱনৰ পৰা তেওঁলোক আঁতৰি থাকে, নিশ্চয়কৈ ধঁপাতৰ যিটো উৎপাদন হয়, উৎপাদনতো ইয়াৰ প্ৰভাৱ পৰিব। মানুহে ধঁপাত উৎপাদন কৰিবলৈ নাযাব। ধঁপাত উৎপাদন কৰাৰ ঠাইত মানুহে আমাৰ যিটো খাদ্য হয়, খাদ্যৰ শস্যৰ খেতি কৰিব। আৰু তাকে এই বছৰৰ থিম হিচাপে লৈ পেলাই আমি গোটেই পৃথিৱীৰ লগতে আমিও ডিফু মেডিকেল কলেজ আগুৱাই আহিছোঁ জনসাধাৰণক জনাবলৈ যে ধঁপাত নিষেধ কৰাটো, ধঁপাত বৰ্জন কৰাটো কিমান আৱশ্যক হয় সকলোকে জনাবৰ বাবে। আৰু মেম, দেখা গৈছে এতিয়াতো every year World No Tobacco Day হয় with different theme মানে। হয়। হ'লেও চৰকাৰটো এভৰি ইয়াৰ নতুন গুটখা, নতুন চিগাৰেট কিবা কিবি ওলাই থাকে আৰু। তো চৰকাৰেও মানে কিবা আপোনাৰ ফালেদি কিবা ক'ব বিচাৰে? এই ক্ষেত্ৰত চৰকাৰ যে জড়িত, সেই বিষয়ে আমি নেভাবোঁ। চৰকাৰে ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত জড়িত নহয়। চৰকাৰে কেতিয়াও প্ৰত্যক্ষভাৱে তেওঁলোকে কেতিয়াও ধঁপাতক প্ৰমোট কৰা নাই কেতিয়াও। এইটো চৰকাৰৰ বাহিৰে বেলেগে কৰি আছে সেই কামটো। চৰকাৰ মানে বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে কিবা এটা বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে চৰকাৰে সদায় যত্ন কৰি আহিছে। সদায় কিবা এটা নহয় কিবা এটা তেওঁলোকে উপায় আইনৰ ফালৰ পৰা।